구루처럼 하이스쿨 미팅하고 여자들이 때 세사사 부산도로 이것이 장시장의 과정입니다. Jotono nai tongan ne wan so wi tonero dakti no hai shop bai bai ni thun pandaro cheng chai na ni thangi tongo tini ni pandani cheng chai narwai te kubun ni narwai ro Nurut dia pak korok mani coy awi tong nadi thung please